Ettevalmistused järgmise aasta laulupeoks, 4 muusikakoori juhtimine ja sadade noorte õpetamine kuulub täna auhinnatud koorijuhi Janne Fridolini töiselt tihedasse argipäeva. Selle kõrval on Janne nüüdseks juba ka pea 6 aastat pidanud võitlust väga harvaisineva pahaloomulise silmamelanoomiga. Olenemata raskest diagnoosist on kandvad emotsioonid Janne elus seotud siiski muusika, töö ja inimestega tema ümber. Seda karikat täidavad need inimesed, need õpilased, need koorilauljad. Ilma nendeta, võib-olla ongi nii, et ma olen selline meeskonna töötaja. Veel tänagi kannavad Jannet emotsioonid mõne kuu tagusest Jaapani kontsertreisist koos segakoori Vox Populiga, kus esitati Jaapani põliselanikele Veljo Tormise loomingut. Aga veel enam ütleb Janne, et igapäevast tänutunnet pakuvad talle tema õpilased. On nad siis kas muba noored muusikud või hoopiski gümnaasiumi õpilased? Ma tahaks öelda, et mul on sellised õpilased, kes tulevad nii hästi minu nende mõtetega kaasa. Ja mis on nagu tore, on Rahume põhikoolis ma õpetan neid õpilasi, kellest ilmselt ei saa muusikuid, kes ei ole orienteeritud muusikuks. Ja meil on 9. klassidega alati see komme, et me läheme ooperisse. Ja see aasta ma viisin ooperisse 75 õpilast ja 99% läheb sinna esimest korda. Ja nüüd ma loen neid arvustusi, mida nad selle ooperi kohta arvavad. Ja need on olnud lihtsalt niivõrd toredad ja positiivsed. Vot see on see tänu. See, mida sa saad. See on see tänu. Onkoloogide sõnul on Janne elu päästnud 2 aastat tagasi Euroopa Liidus müügiloa saanud maailma esimene silmamelanoomi ravim. Tegu on väga kalli ravimiga, mida haigekassa veel ei rahasta ja seega saab tänini Janne hirmkallistaga elu päästvat ravi hoopiski tänu vähiravi fondile kingitud elu. Et Janne ravim tõepoolest maksab 50 000 eurot iga kuu, sisuliselt kuni elu lõpuni. Ja ravimifirma oma uuringutes lubab, et see ravim on efektiivne vähemalt kuskil 9 kuud, 10 kuud, võib-olla aasta. Et igal ravimil on mingisugune aeg, mil ta mõjub vähk. Selline intelligentne haigus leiab sellised kõrvalteed, et me lihtsalt pidurdame seda haiguse kulgu. Aga praegu imestusega vaatame, et varsti saab juba 2 aastat, kui Janne seda ravimit tarvitab. Iga kuu me teda toetame. Ja haigus on kenasti kontrolli all. Kes seda oleks osanud ette näha, lubati ju kõigest umbes aastat. Nüüd on juba tegelikult 2 aastat. Ja meil neid juhtumeid on väga palju, kus need ravimid sisuliselt teevad nagu imet. Suuresti tänu püsiannetajatele on kingitud elu kogunud mullu 3,6 miljonit eurot ning saanud selle kaidata rohkem kui 200 vähipatsienti Eestis. Kuigi ülikiirelt arenev vähiravi annab palju lootust, siis võitluses vähktõvega on veelgi efektiivsem ennetus. Statistika ütleb, et iga 3. inimene haigestub elujooksul vähki, aga 3. juhtudel oleks elustiiliga saanud haigestumist ennetada, peamine rõhk on siinkohal just sõeluuringutel. Ja sel nädalal saigi Eesti Vähiliit läbi aegade suurima eraannetuse Priit Piilmanni perekonna loodud fondilt, et soetada kõrgetasemeline mobiilne 1,5 miljonit eurot maksev kompuutertomograaf, mis võimaldab tuvastada kopsuvähki varases staadiumis ehk ajal, mil pole mingitki sümptomeid tekkinud. Olgu mainitud, et nii ülemaailmselt kui ka Eestis on kopsuvähk kõigist vähiliikidest toonud kõige rohkem surmasid. Kaugel arenenud kopsuvähi puhul on uuringute järgi vaid 6%-line tõenäosus, et patsient on elus ka 5 aastat pärast diagnoosi saamist. Kui aga vähk kopsust edasi liikunud ei ole, on see tõenäosus 10 korda suurem.